Hopi biaha ora bo ta na skol, bo tin e mucha so. I semper konseho, manera ku nos nota ku e klas tin un òf otro challenge pa loke ta uso di droga òf bo ta nota ku tin un nesesidat pa tin e mayornan on board tambe, semper nos ta akonsehá skol pa duna charla na mayor tambe. Esaki ta keda un ruego añasnan kaba di fada pa nos por reach out mas na mayornan, pasobra ku esaki ta un di nos grupo di mas difísil pa bo por haya. Tin ora e skol ta organis'é, pero bo por konta tambe riba bo dede e mayornan ku ta yega. Dus esaki tambe ta un problema hopi serio ku nos tin. Hopi importante pa e mayornan risibí e informashon, pasobra hopi biaha e problema ta kuminsá na kas. Si na kas e mucha alkohòl, si na kas tin un persona ku ta huma òf si tin un persona ku ta usa un supstansia ilegal, e mucha ta wak esaki. Nos haya kasonan tambe ku, por ehèmpel, muchanan ta bende droga na skol. Dor ku mayor ta bende esaki, mayor ta manda nan bende na skol. Ke men bo ta haya diferente tipo di kasonan, anto esaki, ora bon, un apel putrí den un baki, e ta hiba e otronan mei huntu kuné. Esei tambe ta, por ehèmpel, situashonnan ku nos ta enkontrá, pero atrobe den nos man, nos semper ta geef aan na skol i nos ta keda ku nos dedenan krusá ku e skol ta sigui traha riba esaki. I otro instansia, outoridatnan ku bo traha ku nan direktamente, kon e komunikashon ki ta bai? Pasobra na final e mucha tin leinan ku nan ta yama tin derecho. Kon bo ta dil esaki? Si, ban bisa, si e kaso un skol ta bisa mi tin un kaso, nos ta skuch'é klaro, si nos ta mira ku e kaso no ta un kaso di prevenshon mas, e ora nan hopi hopi biaha nos ta traha hopi di serka ku Stichting Huntu tambe, ku nos ta yama pidi wak e posibilidat pa e mucha risibí un afsprak, un intake, pa asina e nan por wak kon por atendé ku esaki. Dus mi por bisa di parti Stichting Huntu esaki ta bai bon, dus nos ta si nos tin mester di nan ayudo esei semper nos por hasi i tambe bo tin e IB'ernan na skol ku hopi biaha ta tuma e kasonan over tambe na momento ku e ta wòrdu ku e ta yega.